proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Sa paapo mangeg motimek ko denggem kadtoy araraw ko napasnek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met itipig sa agbiagan atalma. Iti daytoy nga oras iti agsapa ayaten nga kakabsat danon ko kada kayo iti nabarang kablaaw iti nembag nga bigat ken happy Sabbath kada kayo ayaten nga gagayem ken kakabsat nga adamanen nga mangtartarabay unag dangdangeg manipod kadagiti pagtaingan manipod kadagiti radyo ken uray paymat iti Facebook live streaming ket ipay tayo iti dakkel nga dayaw ken panagyaman ken ni Apo Dios iti agtultuloy nga panarabay iti ayat ken kinembag na kada tayo nga iti daytoy nga aldaw January 16, 2021 ket nadanon tayo manen ken pacheck ayaten nga kapsat nga iti tunggal maysa kada kayo ket adda nga nasalunat naragsak nga bumangon iti daytoy nga aldaw ket idaydayaw tayo ni Apo Dios kadagiti balay pag daydayawan kakapsat. So nga iti daytoy nga programa tayo iti Adventist World Radio Ilocosor 88.5 FM iti morning devotional ket iti sumagmamano nga minuto ayaten nga kakabsat ket kaduendak itin tayo panagbasa panagadal kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Sawisan kayo man itin tayo panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios amami nga dat sa dilangit si kaapo nga gubwayan iti biag mangipapaay iti salunat ken urepay kadagiti kasapulan mi Apo iti naldawaldaw ipay mi ken kaapo iti nalaos ngayon kami panagyaman panangidaydayaw agsipud iti daytoy nga agsapa paset ti aldaw mo na santuan Apo ket mabalinda ka nga idaydayaw ken pagyamanan babaen iting kami panangibasa panangdengeg kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom dila mabalin Apo nga tulungan na kami idalan na kami kadi babaen ti nasantuan nga espiritu ken kangronan na Apo daytoy nga radio station nga araramatem Apo nga mangipatpatangatang kadagiti nasantuan nga kankanta ken kadagiti nasantuan nga sasaom giyaman kami iti panangsungbat mo daytoy nga kararag mi Apo tadawaten mi gapoy tinapatay ganagan niya po may Jesus. Amen. Kasakbayan na agpatuloy tayo ayaten nga kapsat manggigan tayo man pay iti maysa nga mensahe iti kanta.
to keep your laws without regret, but I'm easily distracted and forget. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablet of my heart. There's only one desire inside of me. It's to be everything you created me to be. And I know the only way that I can grow, it's for you to come inside and take control. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Your law reflects your goodness, the cross reveals your grace. Love is the motivation behind your perfect ways. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. This is your Adventist World Radio. Madaydayaw ni Apo Dios sa yaten nga kakapsat iti tijay nga mensahe iti kanta nga dagiti linlinteg iti Dios ket dadakuma anay surat kadagiti puspuso tayo. Daytoy ket ni basar ijay libro ni Propeta Jeremias iti 31 yaten nga kapsat ken kastamet masarakan tayo dayjay nga paset iti mensahe iti kanta iti libro nga sinurat ni wano iti Hebreo chapter 8 ayaten nga kakapsat dagiti linlinteg nga naisurat iti tapi iti puso tayo. Kaya't iti daytoy nga agsapa alaen kayo man ayaten nga kakapsat iti maysang suheto wano paulo iti adal tayo iti daytoy nga agsapa ti ebanghelyo
isu ti pannakabalin ti Dios. Daytoy ket naadaw iti surat ni Apostol Pablo, ket surat na daytoy kadagiti taga Roma, ket agyaman tayo ayaten nga kakabsat agsipud ta numan pay nabaybayagen dagitoy nga insurat na kadagiti kakabsat iti Roma, kadagitoy nga tiyempo ken uray pay kadagiti sumarsaruno nga tiyempo ket dagitoy nga adadal ket balin tayo nga basaen ken kastamet nga salimatmatan nga dagitoy ket agbalin nga balakad kada tayo nga agtultuloy aging gana iti may kadwa nga yaay ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti teksto tayo ayaten nga kakabsat ket masarakan iti taga Roma chapter 1 verse 16 ket ibagan na ayaten nga kakabsat iti kastoy, tadyak ibain ti ebanghelyo ta isu ti pannakabalin ti Dios a maipaay iti pannakaisalakan ti tunggal maysa a mamati umuna iti Hudyo ken iti met Griego. Daytoy iti kapadasan ni Apostol Pablo kalpasan nga isunak ket nakonvertir ayaten nga kapsat. Iti pannakakonvertir na naimulak ken kuana dagiti sasao ni Apo Jesus aging gana nga isunak ket nagbalin nga apostol kadagiti hentil. Ket dagitoy dagiti nangted ken kuana iti agtultuloy nga panagpamati iti Dios. Daytoy nga ebanghelyo ayaten nga kakabsat wenno dagitoy nga sasao ni Apo Dios isuda iti pannakabalin ti Dios agpaay iti pannakaisalakan ti tunggal mamati anyan nga nagimbag iti Dios. Agsipud ta saan na tayo nga binaybayan nga ungaong ni Apo Dios no dikat kalpasan iti panakatnag ken panakaammo tayo iti basol ni Apo Dios ket nangipaay iti remedyo tapnon iti kasta dagijay nga mamati ket maaddaandamanen iti pannakaisubli wenno pannakaisalakan. Agsipud ta daytoy nga ebanghelyo kunana ni Apostol Pablo isu iti pannakabalin ti Dios. No itultuloy ta nga basaen gayem ken kapsat ko iti verse 17 ta iti daytoy may pakamuti kinalinteg ti Dios. Daytoy nga ebanghelyo daytoy iti pakaamuan tayo iti kinalinteg ti Dios. Manipod iti pamati agingga iti pamati sumangrugi ka iti pamati agpatingga kamutlaeng iti pamati agsipud ta kunana adda ana isurat tinalinteg agbiagto iti pamati. Isu ngano iti panagbiag tayo ayaten nga kakabsat ket saan analinteg kayat na nga ibaga nga awan iti panamati tayo iti dayjay mangited iti pannakaisalakan. Isu nga daytoy nalinteg wenno dayjay kinalinteg ket saan mo nga isina iti panagpamati no addaan ta iti panagpamati kasapulan met nga iti panagpamati iparangarang na dayjay panagbiagta analinteg ayaten nga gayem ken kapsat. Isu nga dagitoy nga sasao ayaten nga kakabsat mangipalagip kada tayo iti daytoy nga agsapa dayjay panangamiris tayo no iti panagbiag tayon wenno iti na espirituan kadi nga panagbiagtan iti daytoy nga gundaway ket addan nga na pudno nga naiyasping ijay kinalinteg ni Apo Jesus. Agsipud ta dagiti paset iti 10 days of prayer nga naaramat ayaten nga kapsat nga suheto dayjay man
ada iti paset ng na espirituan, agbibiyag ka kadi iti na espirituan, wano dayjay karnal, wano natawan, ayaten nga kakabsat. Dayjay pudno nga panakabalbali, wano panakapabaru, iti panagpamati tayo, ayaten nga kakabsat, ket dagitoy agdanggay da, dayjay nalinteg a panagbiag, gapu iti data nga panagpamati. Anya pa iti bagana, iti libro nga surat ni Habakuk, chapter 2, verse 4, kunaen na iti kastoy, adtoy ti kararuana pimmalangguad, saan analinteg kenkwana, dayjay saan nga sumurot iti Dios, ayaten nga kapsat, ti kararuana pimmalangguad, ket iti sangwanan iti Dios saan analinteg kenkwana. Ngem ibagana tinalinteg agbiagto gapu iti pamati na. So nga dagitoy nga teksto ayaten nga kakabsat ngayon tayo itatamangegan ken kastamet nga mabasa at dalatang agkadkadwa daytoy tinalinteg agbiagto gapu iti pamati na. No anya nga wagas dayjay pamatim isumet dayjay wagas iti kinalinteg. Kinalinteg ko wano kinalinteg mo ayaten nga gayem ken kapsat. Isu nga no agbibiyag ta may puon iti pudno nga panamati ta iti Dios, kayat na nga sawen agbibiyag ta analinteg wenno nasantuan. Anya pa ayaten nga kapsat iti taga Galacia surat metlayeng ni Apostol Pablo iti chapter 3 verse 11. Ngem nalawag nga awan ti mapalinteg iti matang ti Dios gapu iti linteg. Pudno launay daytoy adda iti linteg ayaten nga kapsat nga kas iti dayjay mensahe iti kanta nga intayo nangyegan itatay. Agsipud ta iti linteg ti Dios wenno daytoy sa nga pulong nga bilin iti Dios saan nga pulos nga maikat daytoy adda latta ayaten nga kapsat uray pay adda tayon to ni baro nga langit ken baro nga daga daytoy nga linteg iti Dios ket adda latta nga agtalinaed nga agnanayon. Ngem daytoy nga linteg saan nata nga mapalinteg ka kapsat wenno kapsat ko. No dikat daytoy nga linteg iturong nata iti dayjay nga mangpalinteg. Kadata awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Isu nga osto daytoy ibagana ni Apostol Pablo, ngem nalawag nga awan ti mapalinteg iti matang ti Dios gapu iti linteg. Tati nalinteg agbiagto gapu iti pamati. Ijay surat ni Propeta Habakuk, wano ni Habakuk ayaten nga kapsat, dayjay nalinteg agbiagto gapu iti pamati na. Ni Apostol Pablo ibagbagana metlaeng ti nalinteg agbiagto gapu iti pamati na. Ken ure pay iti surat na iti Hebreo chapter 10 verse 11. Ngem ti nalinteg agbiagto gapu iti pamati. Dayjay nalinteg haan nga dayjay nakillo ayaten nga kapsat no dikat ibagbaga na ditoy dayjay nalinteg agbiagto gapu iti pamati na. Agsipud ta iti linteg ipakamuna kanyak nga siak ket nagbasol, siak ket managbasol ayaten nga kapsat. Agsipud ta dayta inaipakamo ket iti linteg saan ko nga mabalin nga isu iti mangdalos wenno mangpalinteg kanyak no diket iturongnak iti dayjay makabalin nga mangdalos ken mangpalinteg iti panagbiag ko awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Ket intuno addatan ken ni Apo Jesus inawat ta ni Apo Jesus akas manubot ken mangisalakan iti panagbiagtan ayaten nga kakabsat ket agbalin nga nalinteg ket iti panagbiagta nalinteg ayaten nga kakabsat nasantuan gapu iti dayjay panagpamati tamet ken kuana agsipud ta pinati ta.
Isu nga daytoy nga kapadasan, daytoy nga balakad kadatayo ayaten nga kapsat, kayat na nga iti tunggal maysa kadatayo, ket mapadasan tayo dayjay agbalin nga iti panagbiag tayo ket nalinteg na santuan iti sangwanan ni Apo Jesus wenno ni Apo Dios gapu iti dayjay panamati tayo kenkuana. Agsipud ta iti panamati tayo, ipaay na dayjay pudno nga kapadasan iti ibanghelyo iti panagbiag tayo kagabsat. Apay ngamin, agsipud ta daytoy iti namnamaen tayo ta iti ibanghelyo isu iti pannakabalin ti Dios nga mangisalakan kanyak ken kanyam gayem ken kapsat ko. Ket no kita entapay iti surat na ijay taga-Roma chapter 1 verse 5, ipalpalawag na ayaten nga kapsat no sinno daytoy nga mangipaay iti banghelyo. Takunana gapu ken kuana inawat mi ti parabor ken ti kinaapostol ama ipaay iti pannakapatulnog iti pamati kadagiti so amin nga ilili nya maipaay iti panakapatulnog kayat nga sawon dayjay na talugod ag tulnog sumurot ijay pagayatan iti daytoy nga isursuro ni Apostol Pablo ayaten nga kapsat. Kadagiti Hudyo kadilaeng saan no di kat kadagiti amin nga ilili ang maipaay itinagan na kadakwada kunana nairaman kayo mat ang maawis ken Kristo Jesus. Kadakwada idi uray mat kadatayo itata mairaman tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat ang maawis ken Hesu Kristo. Isu nga daytoy nga adal ayaten nga kakabsat nga ababa nga intayo binasa iti daytoy nga agsapa sapay ta mangipaay kadatayo iti dayjay pannakapabaru iti panangkita tayo nga saan laeng nga iti dayjay panagpamati no dikat agpamati tayo ket gapu iti dayta nga panagpamati makita met dayjay bunga dayjay pamati tayo isu dayjay nalinteg ken nasantuan a panagbiag. Ayaten nga gayem gan kapsat ko ni Apo Jesus awisen na ka babaen ka dagitoy nga mensahe nga mapabaru kuma iti panagbiag tayo nga kankanayon ang mapabaru ayaten nga gayem nga kapsat ko san tayo nga wano tarigagayan tayo kuma dayjay kankanayon nga mapabaru kankanayon nga nadeket nabara dayjay panagpamati kan panagrelasyon tayo ken Apo Dios. Ket saan tayo met ngagtaktak gayem ken kapsat ko numarik na tayo iti awis iti Dios ni Apo Jesus ngadda ngagtuktuktok kadagiti ruangan iti puso tayo ilukatan tayo kuma ket awaten tayo awisen tayo nga isu iti mangipangulo iti panagbiag tayo ket no maramid tayo daytoy maddan tayo iti dayjay pannakapalinteg na santuan a panagbiag gapu iti panagpamati tayo ken kuana. So nga madaydayaw ti Apo ayaten nga kapsat awisen kayo itin tayo manen panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios iti daytoy nga agsapa agyaman kami ken ka Apo iti daytoy nga palagip nga nailanad manipud iti nasantuan nga kasuratan kang runan na iti panangaramat mo ken ni Apostol Pablo. Pudno unay Apo nga da kami numanpay adda dayjay bagbagami nga panagpamati mi ken ka ngem saan dagitoy nga may parangarang iti panagbiag mi agsipud ta iti panagbiag mi nakillo Apo. Ngem tulungan na kami kadi nga agdanggay dayta nga panagpamati mi ken ka babaen iti panakakita kadagiti panagbiag mi nga nalinteg ken nasantuan iti sangwanam. Agyaman kami Apo Dios iti daytoy nga palagip kada kami ket idaydayaw dakalaunay
Dagitoy Apo iti dawat miken ka gapu iti napateg nga nagan niya po may Jesus. Amen. Daytoy ayaten nga kapsat iti naglepasan iti programa tayo morning devotional ket sapay tani Apo Dios tumulong kada tayo kang runana agdadanggay tayo manen nga agtitipon kadagiti balay pagdaydayawan ket kang inata iti panaglepas dayay 10 days of prayer nga aramiden iti nagiti kakabsat iti sangalubungan ayaten nga kakabsat ket sapay ta iti panagbiag tayo iti panagtultuloy tayo ngagmatalek kini Apo Dios ket addang nga mapabaro kang runana ket maramid iti panagsanta sena kadagiti so amin nga balay pagdaydayawan. Kadwak nga rod ayaten nga kapsat nga pumakada kada kayo ni Brother Dondon Turano siya ti pagayam ken gayemyo Brother Selwyn Gardoke nimbag nga bigat ken happy Sabbath kada kayo. Amen. This is your Adventist World Radio.